Sangti truck driver atum pen machine pen sangti phurlongle pu along kachedondun. Sangti a-truck kevek atum pen pherangke athengno lamthe kachepaklangpon. Non malom Karbi Anglong adangpi along langroi along machine pen sangti kephurbom ajok langroi langjeng nanghinobom tanglo. Machine pen phurlonglelo pu penang an sangti kephur a-machine forest asaikhi atum nepponbom tanglo. Bonta isi manghumeme ke nonpu anta machine pen kephur atum dopiklang. Lasonsi sangti a-truck driver atum pen komatmatsi machine pen kephur ma forest atum chelangdun nangji. Machinery pen phurlonglelo pu puvoiphit sitame patoite pen phurbom atum aphan PCTP challan piponbomlo puta driver atum pen forest asaikhi atum aphan karjupon pado. TP challan kipi nangji lake belcha mate ari pen kephur atum aphansi TP challan piponchot nangji puta alanglitum pen pachinipon. Manja pen Jonation Rongpi nangkepali abirta, Malong News. Ladak driver atum pen pi apotsi kachingrum nangkoklo, nanglitum nangthandun ma nelitum angno? Nelitum ke dak driver pen kachingrum abang ke lason helo je, mane non lom machine bon. Laso kebon ajesi nelitum ke ka-support dunsi, lasi nelitum driver kachingrisi lasi gari kachebondunlo, non ma machine mal thapthe la pusi. Non ta theklonglo sita machine mal kethap dopik gari load hedi. Alang charchim vok charchim vok ante nanglitum latum aphan Dimapur padamlo ma pinong ave aporlo? Pini pen ke nelitum ta ka-strict lo, padamlonglelo. Load gari atum hai padamlonglelo, machine pen kevan atum aphan anke. Lasi nelitum ta non methang ta kachinep ta dolo. Lasi latum aphan nelitum ta padamlonglelo pusi non thangthiplo. Tangte nanglitum ke kenep ke ajakong ave, forest atum si ajakong do. Tangte forest atum aphan nanglitum pine pu-i do ma? O, je forest atum aphan kipu-i abang ke lahenlo je alangtum si machine kebon. Laso machine kebon pen kopi ajoine si ako latum ko-an a-gate do pen parlong kosonsi TP challan kipi ma. Laso abangsi nelitum abang ke non abang ke forest atum aphan ta kipu kangtunglo. Machine bon pulo, sitame machine load dambom. Anke la machine load bon pulo sitame hala pu choningri nangkoklo forest alanglitum aphan ta. Machine bon alangtum, alanglitum si machine ta kebonlo sitame kagos kipi challan abang kipi thubom. Laso abang ta nelitum choningrilo. Tangte nanglitum la machine pen ke-load anai padamlonglelo ma? Oh, padamlonglelo pu ya lo. Tangte la machine pen ke-load kepon ke komat atum lo nanglitum chinidun ma? Labang ke amohor ta ramen abang ke chininedetlo, kagos along lang nangkokpo. Tangte nanglitum driver ahin pen la TP challan pidunbom pu alamthe abang hala machine pen ke-load aphansi pidunlongle chotji ma mate bercha pen ma pidunlonglo labang? Belcha pen abang ke, labang ke sulibomlo, labang ke non ta ihum humi do, labang padamlong pusi pulo. Hala moholdar atum mata pulo belcha load abang ke, TP challan issue lo. TP challan issue long pulonglo. Non abang machine load abang ke kosonsi kipi ma labang ke nelitum ta bujidedetlo. Machine abang alanglitum si kebonlo. Anta kagos abang ke machine load aphan tame pibom. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.